Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bukur kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sono jog bo laikha, ache din bo laikha, sono jog bo laikha, ache din bo laikha. Chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha, chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha. Media songno norok chini bagwi tini oro coverage khai phaima bagwi. Actually chini oro khwna Tipra Motha YTF TWF ni bisingtwi kaisa kotorma luku kutung panda nangnani thangwi tongo. Tei oro phai manjak phainai chini hani bubagra, chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya bo phainai. Hwnkhe tei chini oroni local MLA chini Sir Biswajit Koloi bo tongnai. Tei chini joto active warriors, block president tei kwbangma MLAs, MDCs, EM borok khwna phai manjak phainai. Chini kaisa luku kuthum panda obono kaisa chini borokno chwng kaisa message yakaba chwng kok pinani je thansa ni bisingtwi choba khaiwi choba kwplai wngnani hinwi se. Acha sir, o je BJP rok je abo joining khaimani, amo tini tam sanw logoi. BJP joining sabo khaiya ba actually ang saimanya. Ang khwnaka borok just iko chini bwskango oro kaisa bwswk ba 3 hoite 4 ghonta a jagao borok khaikha. Around borok 500, 400 amhai, amo Takarjala ni portion ya, abo yang yang ni phaisa aswk kau. Hwnkhe abo a jaga abo khwnaka je borokni hall soba tongna naimani, borok bangnani bagwi se borok amhai khe ma khaio. So ang abono belai mwnwi kothok. Borokni borok bangma se a 3 ghonta o se borok pungya hai se, 3-4 ghonta o se borok pungya. Hwnkhe abo bomtwi hai borok bangma ang kunu palmaliya. Chini naidi Tripura haste o tabuk jotono sio lukurok. Tipra Motha tei Bubagra tam khai tong. Tiprasani bagwi tam khai tong. Abo chwng khuk bai sanani nangya hai se. Social media ni platform o jese phano joining tong di, jese phano wngwi tong di. Ang khainai abo kunu factor wngya hai Takarjala hai jaga o. Karon Takarjala omo wngkha kubui kok sana thang hwnkhe Tiprasani bagwi choba khaiwi Tiprasa rok o jaga o totally chwng sio hai se. Chwng thangnai bisi kwbangma kwdwngma sal chwng thokokjakmano chwng sio. So aboni om hai Takarjala ba am hai kunu factor wngya. Amo hai fake, am hai ang khe sanai hai se fake joining. Oro phaikha Tripura ni Chief Minister, bini jaga o hwnkhe belai lachimai singcha kok kaisa CM ni program o hajar se borok kaiya. Aboni se swkang chini rally wngkha, a rally ni tin guna ponto borok kwrwi. Abo ang samani kok ya, abo media ni bisingtwi joto nukha hai se. Abo chwng nukha aro thangwi borokni hall program o tongna amtwi gotok gili kok sawi abo sak sakno teibo sak sak lachimung rwna muchungo. Sabjani sakang semiya, sabjani ang bung tongmai actually. Hwnkhe omo hai kheno nuknai norok khwna media ni bisingtwi Takarjala ni borok rok thansa no bwswk hamjak, thansa tongwi kwplai wngnani abo chini choba hai se. Acha, sir, noni khwna tam twi program rok mas je tini khang kes kor. Belai hambai chini media rokno tei haste lukurokno jotono hambai yapharo puila. Khwna actually chini 11 tarik mo Lampra Hati Takarjala o chini kaisa mass gathering. O mass gathering o chini bubagra, hasteni bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur khwna chwng bai baksa o mass gathering o phai bo manjak phainai. Kok khe obono Chini thinang phainai salni bagwi, chini thinang phainai salni bagwi safe and security, Tiprasani thansa, o marino phunugwino khnani chini o mass gathering no chwng amchaini lukurok jotono khabai khubai gose nalaiwino khnani chwng o mass gathering no chwng khainani dige thangwi. Acha sir, je uthang je taro Lampra hai je joining khlaimani BJP rok, omo twi nwng tamo sanwi khe sakdi. Naidi, actually democracy o to, gonotontro bo wngwi mano. Kaisa party ni ta kaisa party o thangwi mano. Kaisa party tongmani yagulo, karon democracy o kaisa hamjakmani, kaisa hamjakmani juda wngwi mano. Phiya ba ani samung khe obo se, ani satai khe obo se. Chwng actually tini Tipra Motha, chwng tamni bagwi khai? Tipra Motha khaimani chini karon tongo. Karon chwng bigoto dino kwbangma party khai phailaikha. CPM khailaikha, Congress khailaikha, IPFT khailaikha. Phiya ba chwng chini vision, chini nasikmung, obo regional political party ni kaisa bini aim and object ba goal tongo, nasikmung tongo. Hingkhe o Tipra Mothani goal chini bubagrani je nasikmung obo wngkha chini Tiprasarokni kendro bai je agreement khaikha, tripakhik chukti. Obono implementation khainani bagwi se chwng kintu Delhi sorkar hai kendro sorkar bai chwng kintu agreement khaiwi chini dabi dawaro manani bagwi chwng kintu agreement khai. Chwng tabuk politically alliance amtwi ya. Chini agreement implementation khainani bagwi se chwng tini bo pressure ri tongo. Omoni bagwi tini chwng borok bai alliance tong tongo. Jodi chini agreement, hai khe chini je dabi no jodi puron khaya hwnkhe, fulfill khaya hwnkhe, chwng tabuk sorkar bai tongya, obo chini kintu resolution chwng already tongo. Ang bai khajani takhuk tei bukhuk song, jara bul buji tongnai rok, omorokno ang sana muchungo, norok bubagrano nasingdi, bubagrano, bubagrani je lamao thangwi tongo, chwng kintu bono loge nani dorkar. Chwng 30 ta 35 ta bosor sorkar chwng CPM no ri phaikha ble, chwng tai kisa bubagrano jora rwna se. Chwng 2013 o jodi chwng chesta khaikha, jate factor no tongmani chwng factor wng manliya. Tai tinta seat jodi chini Tiprasa rok jodi pai rohorkha hwnkhe, tini chwng kintu sorkar chwng factor wng bachai mankha. Kintu chwng factor wng manliya, durbhagyo. Haiphano chwng tini hai dino bo chwng tabo chini election tabo pai thangya. Election phaiphinai, jephuru election phainai chwng factor wngnai, aphuru kintu chwng jothesto chwng sorkarno lori tongnai. Omo chini Tiprasa durbhagyo. Haiphano chwng kha bainani kwrwi. O chini bubagra chini bagwi fight khai tongo. Sara North East o tini North East ni kok Delhi sajagwi tongo. Tripura ni kok tini international sajagwi tongo. Mo sabni bagwi ba chini bubagrani bagwi. Ta kaje ang sana muchungo jara om hai surrender khainai rokno. Kisa chwng 20,000, 25,000 jodi vote paijak wngkha hwnkhe, 5,000 bai 10,000 jodi vote paijak wngkha hwnkhe, chini generation no chwng phalwi rimani kwlai, sak sakno phalwi rimani kwlai. Ang tabuk mui sana muchungo bar bar, British jephuru Bharat poradin tongphuru, chwng aphuru British rok bai aphuru bo thwngjagwi tongo, divide and rule khaijagwi tongo. Jono divide khaio, rule khaio borok. Tini bo borok chokranto khai tongo, jeta casteism, bo Jamatia, bo Debbarma, bo Koloi, amtwi khai bo thwngnani ekta chokranto choli. Chini thana thangkha hwnkhe bo CPM, bo BJP, bo Congress hinwi bo thwngnani chesta khai tongo. Chini bubagra nasimung khe omono sao chwng political divide wngyawi chwng thansa, party omo borok kok ya, chwng thansa tongwi chini dabi mana nangnai, chini generation no chwng safe and security chwng rwna nangnai. Obo kintu chini aim and object, omo chini goal, chini nasikmung obo. O jaga soknani bagwi thansa tongnani belai belai kheno dorkar. Thansa ni ekmatro montro je chini agami dino chini bwsa bwtwino chwng save khai klanani bagwi. Thansa kwrwi khe chwng mungsa khai manglak. Gan bagwi lukurokno ang omono sana muchungo, jara buchiya wng tongnai rok tabo chini thansa o phaiya kwrwngno ang borokno koina muchungo, norok bubagrani je nasikmungo thansa wng phaidi, karon chini hasteni ha bubagra tini bo khorang riwi tongo, chwng thansa ma tongnai. Hwnkhe chwng am bagwi chwng to bini warrior rok si. Chwng oro MLA hwnwi am tongnang kunu kok ya. Party chini warrior, chwng warrior si khoroksa. Chini bubagrani warrior sena rok si. Hwnkhe aboni bagwi chwng bubagrani kok khwnani chwng tongo. Ar lukurokno bo ang bono sana muchungo, jara bul buchinai rok. Hoito ba kunu karone je sanmung, je naimung maya phano wng mano chwng. Karon chwng bahai khe manai ba sa. BAC chairman borokni, borokni list khaio. Sorkar borokni borok list khaio. Chini nasikmung sorkaro khutung malnani bagwi, wak malnani bagwi ya. Chini target ekta no tongo, je chwng je agreement khaimani implementation khai nangnai, chini Greater Tipraland chwng ma nangnai, obo chini nasikmung kolok kaisa. Hambai. Acha sir, bwskang naharmung tong bahai rokno montri rok. Chwng bwskang nasikmung obono chini bubagra rono kusol khai tongo. Jephuru dorkar, sephuru chwng omo kheno khaijaknai. Karon nasikmungno chwng advance sa sawi chwng kunu khaimaya. Karon tamni politics, rajnitiko chwng onek kisu mango, onek kisu ma khaio. But somoi se kok sao. Somoi jephuru phainai, sei babeno chini politically tamo rono kusol. Omono chwng khaijaknai chini bubagra. Hwnkhe khwna norok saimano ang teisa kobokna muchungo amchaini lukurokno. Chini 12 Takarjala constituency ni jara lukurok tei ganani ginini amchaini joto lukurokno koina muchungo khwna norok chwng baksa dole dole pale pale khaiwi khwna 2:30 ni bisingono o Lampra hati, Lampra hatini o je ground o norok chwng baksa phaidi hwnwi ang lukurokno oroni hoite khorang rwna muchungo tei norok thani chini bubagra je ringmani oro jotono phai manjak phaidi hwnwi ang norok thani koimung rohoro tei kaham bai khe yachak sonai hwnwi no jotono koimung yaphar horo. Hambai.